Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, selama 3 bulan terakhir ini maaf sekali saya jarang upload video ya. Bisa disebut bisa 1-2 kali ngupload. Plus saya sangat shock sekali karena apa? Karena saya kena dismon nih. Waduh, stres nggak tuh. Tapi alhamdulillah sekarang akunnya sudah pulih kembali. Dan lebih lengkapnya boleh di komen dulu yang penasaran gara-gara apa nih kena dismon atau cara pemulihannya bagaimana, boleh di komen dulu ya biar rame nih. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe dulu nih. Oke, di video kali ini saya akan pergi ke Pantai Pangandaran dan khusus untuk video kali ini saya akan ngoyot bis kesukaan kalian nih. Masih penasaran nggak? Penasaran nggak? Oke, kalau penasaran kita let's go nih. Pokoknya full klakson telolet Basuri, full aksi di video kali ini ya. Tonton terus, jangan kemana-mana, di like, komen, dan subscribe ya. Oke, terima kasih banyak.